Hai, ripengrang, indakemina da·o chinga dikdiksa Darichikrichi re·angenga. Indakemina quantity mesokatjolna dong biaprangko. Hai, niangkande hai. Ia da·o maiba sokenga chinga. Poultry farm. Chasingri biap. Da·o chinga ISBT sokenga ne, Turani ISBT. Ia chi napanga Jakasichi. Iano chinga Jakrachi re·anggen. Ian da·o chinga Jakra gita doangengjok ne. Ia ISBT-oni on·titi, ISBT napanggipaoni on·titi mangmang re·imna Jakra gita doangenga. Indakemina saobarang Darichikrichipak re·ange nina sika ong·ode ia ramako gisik ra·e. Garini movement-an maiba dakaiaba, gimbal dakaiaba. Iande ramarangde niataibo. Aditade ia biapode namkala. Iade Turagri Songgitalni biapko re·enga chinga. Ramade nampretana. Ramade nampretana nagre hoga. Nagrede ekdom chirongrong. Ia chi agan atenga. Namana rama. Darichikri Soktiki nama hama? Oh, Soktiki bare plan namjok. Darichikri sokgin rama namaha ine agantokenga. Angaba da·orode ian kujaenga. Ian Duragri Songgitalni maiba, Dura Nengja. Dura Nengja mingama? Nang mama ide mani. Am, am. Ma·sia. Ianoni kilometer 9 dongkuenga. Dura Nengja. Ia niataibo da, ia Duragrini jani guerangko, baganrangko. Two wheeler-o. Anga changsa. Gari chade, bike-kode. Man·aia, skangde. Da·oba man·aia, riba da·o. Ramade nambebejok ia chide. Aba chinggipaosa namja. Duragrini ajakon re·kuenga. Iade kosakgipade Songma. Duragri Songma. Chinga da·o ia Denrima Gitok ingipaona sokenga. Ia Jakrachipak gitade ja·achi dobana man·a maibaoni ia Oldo Renggrioni. Lekin mana ianora skango den·miting dingmiting chasongo timinbana timsona namanigimin ia biapo manderangko bang·en den·rimrimana. Unigiminsa ia biapkora Denrima Gitok ininbana mingahana. Anga indakpilede bang·ede ma·sija, indiba ia kan·dikgisan angade agana man·aia. Anga chanchiachim sakobarang aganatna man·a ong·ode namen ma·sigenchim. Oe, oe. Dake daken den·sona oe, ia timsona biap namanigimin. Unigiminsa ia biapkora. Haida, ua, British-rangkoba den·o arok mairok. Haida. British-rangde ong·jakona ong·ade an·chingni ua A·chikskan maibako den·grikmitingni somoin ong·akon. Kantragrini ajako re·engane chinga da·one. Da·sio Denrima Gitok ine agangipaba ian Kantragri aro maibani, Duragrini jatchion donga. Raman obosta namja re, bongtok. Uchide maiba jaba, namjaha. Bala dengriba mungsingaba komlana. Am. Ia lake dakgipakoba nikenga. Darichikgrini a·dokona sokengjok chinga da·o. Aiwa ka·masi, aiyo, ga·suao mandewa. Aiwa, nok ki·sango. Oe, oe. No, town, no. Maichim, tose kiching, ma kundewan. Ian Darichikgri sokna sepangengjok, chinga ian bon·chotgipa do·gipako doengjok. Aiwa tower-koba nikatengjok ian. Ai, unkon Tura Peak. Oe, ian ba. Ua jakrachi nikatenga Tura Peak-ko. Nikemna ian sokbajok. Ian dokan donggipana sokbajok chinga. Maiba Darichikgri. Sokbajok. Ian sokbajok chinga. Ia nikatenggipa a·bride ian Tura Peak. Lekin bana ia anga kosakchipakna, sakasichipakna salangenga. Ia chipakde ian Sakalgrini aro Balaringgrini a·ja Kalakgrini. Lekin bana aro uchipakan Peak ong·aijok. Ia tower donggipa sambana dogatbachim ong·a. Nikwatarok inenbana. Ian tower-chim. Nikwatja biaprang. Ong·gonplangaenga. Nikwatjani gimin. On·titi picture atenbana. Ichade rama namjajok. Ayo, mija. Trip yang tukta. Angmung Kraiton betbet anga. Anga gisep bisongmung betbet ta, kan mongsong Kraitonmung. Gari dona man·jaenga iako, on·titi. Baganchina re·enga. Baganchina re·engachim. Ia ramara maiba, ino songon bon·aia ma, bachinaba dakang. Oinon bon·aia. Iade Tura Peak chipak. Biaprangde an·senga inoba. Ripengskarangni hai dogenma, rogenma nanasa ande re·bapaia. Mamung kamba dongja. Iba pilengjok chinga ia. Ia da·si chingni neng·takgipa biapona sokba pilengjok. Tourism biap rikgiparangkoba niangjajok. On·titi chel·ani gimin. Bana uchi maibakoba napangjawane, sunset view ingipakoba. Da·o re·ang pilengjokne chinga. Ripengrang, nikemna da·o chinga ia Denrima Gitok ingipana sokbaha. Nikemna anga Denrima Gitokni gimin on·titi ia angni mosa boning nanga bio on·titi sing·na am·enga. Nikemna iachi mesokatna, ia nikemna Rongkononi dobagipa. Nikemna ia chipakde ia maiba chipakni Kontragri, Darichikgri re·anggipa ong·a. Nikemna iano da·ode ia angni mosa boningko anga sing·enga. Ia biapkora Denrima Gitok ine minga, maini gimin dake minga? O, ia Denrima Gitok inena ian skang chingni atchu ambi ma·gitcham pagitchamni agan ritingba·ani gitade. Ianora skangode a·na china den·grika dinggrika ine aganamo skangni chasongde. Uno miting somoiora iakora ua uchi, Matchijolni manderangde ia gitan anti bajal cha·a, indakemina iarangon a·tip tua, uarangon a·tip tuana ro bisongde mo. Oh, iarangon. A·tip tue tuesa bisongde bajal cha·a mo, anti gimiksa bisongde antio changsa soka. Soka, soka na. Oe, indakemina iano mitingde manderangde bobilrara gnalrara mo. Oe, oe, oe. Ia den·grik dinggrikani somoi. Oe. Ia agan ritingba ani gita aganaijok, aganade. Oe, oe. Indakemina angni atchutang ambitangrangde indake agana. Ianora pangnan time, time, time mandekora iano den·rimrimana. Oh. Dobako. Dobako. Oe, ichi bajal cha·e cha·e simingna. Indake dosotba, dosotbako iano time, time den·rongana ro. Iano den·rimrimana. Acha, uamangara bobilrangkosan den·aiama, ma re·bagipa kakketode den·aia? Re·bagipa kakketko ong·ja, bobilkosa. Bobilkosa mo. Oe, oe, jeko aganode, a·na china dakgrike skangde. Oe, oe, oe. A·a ra·sekgrikanichi. Oe, oe, oe. Songsa songgipin baksa. Uandake. Ua ian dakgiparangkosa time, time, time den·suaiana bisongde. Ino den·rim dake galaiana. Kali sku skukosa ra·angaiana bisongde. Oh, skukode songna mesokna. Songchina ra·angamo. Oe, songna mesok, nokmani noksamo bisongde skukon rengsisike mingna. Noksam nokal bensokpile bisongde rengsisike donana. Oh. Inode bisongde ua skukosa chanana ro. Oe, oe, oe. Ua inode bate tot ong·a, ua ino bisong an·tangtangde ia skuko chane rasongko man·ana ro mo. Oh. Indi dasakko janga den·na man·a. Oe, oe, oe. Ia songni chradipande. Oe. Oe, ian dakgiparang aro. Oe, indake agana aro. Oe, oe. Uni giminsa ia biapode den·rima mingaro. Den·rima gitok. Mande den·rimrimani giminsa den·rima mingana ro. Oe. Bini agananiko da·o knaha ia mosa, angni mosa nanga, indakemina mai mingachim bimingde? Creditson. Creditson minga, biade Kantragrio atchigipa mo. Angni pagipa ma·gipade nokman, ia songni nokman. Oh, ia songni nokma na, Kantragrini nokma. Oe, demna bia adita maibarangkode ia obostarangkode songo agane donanggiparangko bia ma·sirikani gimin da·o an·chingna agane on·skaha. Uni gimin anga da·si aganachim ia biapkora maini gimin den·rima gitok inemna aganachim. Indiba angade talide agana gita man·ja. Indiba da·o bia talie aganaha. Uni gimin mitelbejok iako agangipa angni mosako. De, mitelana, mitelane. De, de, mitelbejok, de. Ian Tura chipakni Chasingrioni dobagipa. Indakemna ia gita dobanane. Manderangara anti bajal cha·emingna, anti bajal cha·emingna ia gita dobaana. Indakemna ia gita dobako iano timsuenbana pangnan manderangko an·tangtangni bobil gnal dakgiparangkode den·rongana. Uni giminsa iako den·rima gitok inenbana bimingko donkamaha. Ian den·rima gitokni samba mangmango ia maibana nigamna gita view point dake tarigipaba donga. Ia andal ang·engjok da·ode, indiba mesokatenga. Ia chipakde Rongram jolko aro Albela berangko nikamachim. Ia, oe, oe. Iarangko nikamachim. Da·ode andal ang·ani gimin nikamjaha. Indakemina miteljok. Anga video-koba iano dontongainokne, mitelbejok.